Nou pou al avek nou premie kestion ki finn anvwaye par Selvina, dakor? E Selvina finn anvway nou enn premie kestion, dakor? Nou dir Lesegner mersi pou sa kestion la. Li dir ki, e so kestion se, dan Matie sapit 9, Zezi ki pe rod dir kan li, e ki diferans ena ant ansien vin e nouvo vin? Dakor? Lakestion se, dan Matie sapit 9, le verse 16 e verse 17, Zezi pe rod dir, ki Zezi pe rod dir e ki diferans ena ant lansien vin e le nouvo vin? E nou al dan Matie, le sapit 9, le verse 16 e le verse 17, nou kapav trouv lakestion, e biensir, nou kapav lir exakteman ki Labib dir nou lor la. Personne ne met une pièce de drap neuf à un vieux habit, car elle emporterait une partie de l'habit et la déchirure sera pire. Dakor? Le verset 17. Dans le verset 17, li dir, on ne met pas non plus du vin nouveau dans des vieilles outres, autrement les outres se rompent et le vin se répand et les outres sont perdues. On ne met le vin nouveau dans des outres neuves et le vin et les outres se conservent. Amen. Aleluya. Alor, ena de kiksoz ki li finn dir la, nou pa kapav pran enn vie bout latwal ek enn nouvo bout latwal e nou koud li ansam, li dir pou ariv enn moman, latwal la pou desire. Epi, dan le mem lelan, li dir, nou pa kapav pran enn nouvo vin, nou met li dan enn viey outre, dakor? Li koz enn nouvo vin e li koz enn viey outre, e li dir ki dan enn nouvo vin e dan enn viey outre, ou pa kapav pran nouvo vin met dan enn viey outre, parski sinon, sa viey outre la, li pou eklate, dakor? E lerla, ou perdi sa nouvo vin la, me li dir ki enn nouvo vin, ou bizin met li dan enn nouvel outre. Ou kone ki alepok, kan bann la ti pe fer levin, dakor? E pou gard levin, zot pa ti pe fer li kouma bann tonel ki pe fer an se moman, ti ena bann outre, e sa bann outre la ti fer avek lapo, dakor? An angle, apel sa wine skin, dakor? Sete avek lapo. Me lerla, lapo, li enn zafer ki elarzi ou ki retresi, dakor? Li stretch sa, lapo, depandan ki ou mete ladan. Enn nouvo vin, li ena enn fason pou li fermante, e enn ansien vin, li fini ariv a so nivo de fermantasion. Mintnan, kan enn nouvo vin li fermante, li pou stretch li, li bizin stretch. Me kan ena enn vie lapo, vie lapo la, li pa kapav stretch, lerla mem ki arive, li eklate. Dakor? Me enn nouvo outre, li, li kapav stretch. Sa se konsernan pratik ki ti pe arive, kouma ti pe servi sa dan sa lepok la, me ki explikasion spiritiel ou ki konesans spiritiel Die kapav kominik avek nou lor sa size la. Dakor? Rapel nou ki nou rename tou nou bann reynion, dakor? Nou ti pe apel li kestion-repons, me mintnan nou apel li Anou koz Labib, dakor? Parski kouma mo ti ena sa swe, sa dezir pou fer enn emision Let's Talk Bible, nou gard li bien morisien, dakor? Nou gard li bien morisien parski nou pe adres nou a bann Morisien, nou pe adres nou a la diaspora morisienn, dakor? E nou krwar ki Bondie, kan pe ekler zot, zot pou al ekler bann lezot dimoun. Kan pou ariv mo ler, mo va pres an angle ou pres an franse, dakor? E mo'nn deza fer li dan bann sitiasion ki ti bizin fer li, me mo pa feel ki le moman, se le moman de le fer. Se plito pou trouv bann Morisien kapav leve e bann Morisien kapav pran zot plas kouma Lesegner pe apel zot pran zot plas, dakor? E mersi Segner. E nou dir Bondie mersi pou seki nou pe kapav fer, dakor? E nou dir Bondie kapav kontign gid nou ankor, e tou bann kestion ki nou pe reponn, e nou kapav asir zot ki, mem apre le konfinnman, sa emision ki apel Let's Talk Bible la pou kontigne, ki ve dir mem si nou gagn bann kestion, nou pou kontign reponn apre, e nou pou les Bondie kapav koz dan nou leker e koz dan nou lavi lor la. Amen. Dakor, alor, les Bondie eklere, soyez éclairés par la parole du Seigneur, e nou dir Lesegner mersi pou sa. Alor, nou rant dan bann explikasion par rapor a sa kestion la. E mintnan, sa, nou konpran enn zafer ki le mo nouvo vin ki pe koze isi, premierman, li pe koz, li servi enn mo ki apel kainos, dakor? E le mo kainos, kan kelke tan de sela, nou ti pe koze, nou ti pe partaze kouma le mo kainos, li asosie a nouvel kreatir. Le mem mo ki asosie avek nouvel kreatir, kan Labib dir, kan nou vinn an Zezi Kris, nou vinn enn nouvel kreatir. Le mo nouvel ve dir kainos, dakor? E ena le mo kairos ki ve dir le temps de Dieu, me le mo kainos ve dir enn kreatir nouvel ki ena enn dimansion exelan, siperyer e ki, kouma dir, enn upgrade dan limem de seki li ti ete avan, dakor? Mintnan, kan Labib koz de set dimansion kainos, li pe koz de sa dimansion eleve ki to ena la. E kan Labib isi dan le liv de Matie, Zezi pe koz de sa nouvo vin la, li servi le mo nouvo kom kainos, ki ve dir li pe amenn nou regar ki ena enn nouvo kiksoz ki pou koumanse, e sa nouvo kiksoz la, li dan enn dimansion siperyer, li dan enn dimansion eleve. Mintnan, ki ti pe arive, se ki le outre, li ti dan enn fason, li enn viey outre, e le vin, li nouvo. Sa ve dir Zezi ki pe rod dir, dapre seki Zezi pe fer, li, an Zezi Kris ki sa bann nouvel kiksoz la kapav arive. Se an Zezi Kris ki ena kainos. Andeor Zezi Kris pena kainos. Me kan Zezi vini, li pe amenn set nouvel dimansion. Li pe amenn set twa pou vinn enn nouvel kreatir, li pe amenn enn nouvel dimansion pou konn Bondie, enn nouvel dimansion pou dekouver Lesegner, enn nouvel dimansion pou loue, pou adore, pou exalte Lesegner. Me bannla, tou seki zot finn aprann, zot finn aprann li dan lalwa. E lerla ki Die pe rod fer, ki Zezi pe rod dir li, se ki to pa pou kapav pran seki mwa mo pe amene dan sa nouvel dimansion la e to met li dan enn striktir ki ansien. To pa kapav gard enn ansien striktir pou pran lesoz nouvel e pou melanz li ansam. E li telman, telman, telman danzere pou to melanz bann zafer dan Labib. Nou pou trouve taler kouma Die mem pa kontan kan ena bann melanz, kan fer melanz. Dakor? Akoz sa ki dir twa, to pa kapav pran enn nouvo latwal e enn ansien latwal, to koud li ansam. To pa kapav pran enn nouvo vin e to pran enn viey out. Enn nouvo vin bizin dan enn nouvel out. Amen. Kan Zezi vini avek enn dimansion de nouvel kreatir, pou fer twa vinn sa nouvo kreatir la. Kan Zezi vini ek sa dimansion pou revel twa lesoz nouvel. Akoz sa nou ti lor enn seri ki koz enn nouvo ras ki pe leve. Amen. Le mo nouvo, ankor enn fwa, kainos. Amen. Die pe lev enn nouvo ras ki konpran so parol, ki pe fight, nou kapav dir exakteman pou ki seki Die inn deklare li bizin koumsa mem. Amen. Ki napa pou rant dan lafilozofi dezom. Nou pa pou et anporte par bann doktrinn, filozofi dezom, oubien bann lespri sedikter, bann doktrinn de demon ki nou finn koze yer. Non, me ki kapav dir seki laparol de Die dir, samem ki nou pou fer. Amen. Alor, Zezi pe donn profetikman sa repons la, ki kan enn nouvo vin la vini, li pa kapav dan enn ansien outre. Amen. Ki pe arive zordi, se ki ena tro boukou zafer pe melanze. Tro boukou kiksoz pe melanze. Parfwa, nou melanz bann zafer de Lansien Testaman e di Nouvo Testaman, nou melanz enn bann zafer, apre nou pe donn a bann dimoun. Ki pe arive? Mixtir, kan ena enn melanz, Die pa pran plezir. Amen. Mo pou montre twa kouma, dan laparol Segner, kouma bann melanz, Die li pa pran plezir ditou. Me avan ki nou ariv laba, les mo donn twa kelke pwin lor le liv de Matie. Premie zafer, li bon ki to kone, kan to lir le liv de Matie, ki le liv de Matie ti pe adres a bann Zwif. Dakor? Mintnan, eski bann lezot, bann payin pa ti lir Matie? Zot ti lir, zot. Me selman Matie, li ti et apele pou koz a bann Zwif. Lerla ki Matie li fer, par exanp, kan to lir le liv de Matie, to pou trouve ki, par exanp, li servi toultan laba le royaume de cieux, kingdom of heaven. Dakor? Kifer li servi kingdom of heaven, le royaume des cieux, e li pa servi le royaume de Dieu, ki parfwa kan nou koze, nou dir le royaume de Dieu. Matie pa servi royaume de Dieu. To pou lir Matie, to pa pou trouv royaume de Dieu laba. To pou trouv royaume de cieux. Lerla ena bann dimoun dir, be, frer, mo krwar ena enn diferans ant royaume de Dieu e royaume des cieux. Petet si to ti ena kestion la, anmemtan mo pe donn twa repons la. Non, pena diferans. Seki arive, seki bann Zwif, zot pa ti, dapre lalwa Moiz, zot pa gagn drwa pronons le nom de Dieu an vin. Zot pa gagn drwa pronons le nom de Dieu an vin, dakor? Lerla, le nom de Dieu pa ti gagn drwa sorti dan zot labous. Alor, pa kapav dir royaume de Dieu. Zot pa gagn drwa fer sa, parski kouma zot pou dir royaume de Dieu, zot pa pou dir. Akoz samem ki dan Lansien Testaman, nou trouv ki ena plizier nom de Dieu ki ti koumans par Zeova, dakor? Parski tou bann mo ki koumans par El, ki definir Die an limem, li, zot pa ti gagn drwa prononse. Lerla inn kre bann die, finn donn bann nom, par exanp, ki koumans avek Zeova Jireh, Zeova Rapha, Zeova Shalom, Zeova Tsidkenu, dakor, li kontigne, dakor, e ki se bann nom ki bannla ti kapav dir, dakor? Alor, zot pa pe servi le nom de Dieu direkteman. Alor, le liv de Matie, se enn liv ki ti pe tackle avek bann Zwif, dakor? Akoz sa ki nou trouv ki Zezi, mintnan, kan li pe koz sa dan le liv de Matie, li pe tackle bann la, sertennman, Ena lot levanzil osi ki repran sa, Lik repran sa apre, dakor? Me selman Matie, kan li, li pe deal avek bann Zwif, li pe koz ar bann la, li pe adres sa direk ar bann la, pou dir bann la, to pa pou kapav res melanz le judaisme avek seki Zezi pe amene. Zezi pe dir, to pa kapav melanz sa de zafer la. Si to pou rod melanz lalwa de Moiz avek seki mo pe amene, li napa pou marse. Amen. Mintnan, pou tou seki sey melanz sa de la, kifer li pa marse? Zordi zour osi, nou ena bann kikenn ki malerezman, zot pa eklere dan laparol di Segner, e kan zot pres enn mesaz, ki zot fer? Zot mesaz ena bann melanz, ena bann mixture, dakor? Ena bann melanz di Nouvo Testaman e de Lansien Testaman, zot pran enn ti melanz isi, enn ti melanz laba, zot fer enn melanz, zot donn dimoun, e lerla dimoun pa pe kone, zot pe pran, zot pe manze. Be sa, li pa pou amenn okenn krwasans. Kifer pena krwasans parfwa dan lavi bann kretien? Parski nouritir ki zot pe gagne, se bann nouritir melanze, dakor? To pa kapav donn laparol de Die ki e pir avek enn striktir de Lansien Testaman, li napa marse sela. Mo redir, li napa marse. Alor, nou dir Selvina, mersi pou sa kestion ki dir nou ki diferans ena ant le vin nouveau e le nouveau, dakor? Mintnan, nou kontign koz lor la. Alor, nou konpran ki Zezi, li ti pe adres, dan sa kontex la, Matie pe adres a bann Zwif, parski la, se enn liv ki tackle zisteman bann Zwif. Mintnan, kan nou konpar sa avek bann legliz, avek bann liv ki adrese ek bann Zwif, nou al konpran ki ena parmi bann liv ki adrese ek bann Zwif, ena boukou de konparezon ki fer. Par exanp, kan to get le liv d'Ebre, le liv d'Ebre, se enn liv ki finn ekrir direk, direk ek bann Ebre, sa, dakor? Le liv de Zak osi, dakor? Ena ankor bann liv, me kan nou get le liv d'Ebre, to pou konpran ki, par exanp, ena sink konparezon tre, tre for dan 13 sapit ki ena dan le liv d'Ebre, ena sink konparezon, e parfwa ena bann konparezon, li pran de a trwa sapit pou koz lor la. Par exanp, dan le liv d'Ebre, li konpar Zezi ek bann anz. Li pran apepre de sapit pou koz Zezi ek bann anz. Apre, lerla, li konpar Zezi avek Moiz. Apre, li konpar Zezi avek souverin sakrifikater. Li konpar Zezi avek lafwa ki ti ena dan Lansien Testaman, kot li dir, par lafwa Abraam inn fer sa, par lafwa Noe inn fer sa, par lafwa Moiz inn fer sa, par lafwa, etsetera, li vini mem ki nou apel bann ero de lafwa. E li konpar bann eprev ki nou fer fas par rapor a lexanp de Zezi. Alor, nou trouve ki enn prinsip ki ti servi souvan, e se enn prinsip ki inn servi a sak fwa, mem kan nou ti pe koz de Pier, kan Pier ti pe koze, dakor, kot li dir, anmemtan li dir mo Romin e anmemtan li dir li enn Ebre, nou trouve samem ki Samuel finn pran o debi, mo pa pran dan bann detay, le verse ki Samuel finn pran o debi, ki a sak fwa kan koz a bann Zwif, sete enn fason de prezant laparol, seki toultan ti bizin amenn enn konparezon, dakor? Me par kont, a bann payin pa'nn tro servi sa fason la. Parski kifer a bann payin pa'nn tro servi sa fason la, sa fason la, eskiz mwa, levanzil, li pwisan, li, kan laparol li prononse, li prodwir dan lavi bann dimoun. Me bann Zwif, seki ti pe arive, bann la, zot bizin sorti anba enn striktir e vinn anba enn nouvel striktir. Se samem ki pe arive zordi. Kan nou pe koz ek bann kikenn e nou pe dir zot ki bizin sanz striktir, ena dimoun pa konpran, li dir, "Me kifer mo bizin sanz striktir? Kifer mo bizin sanz striktir? Mo pa pe loue Bondie la, mo pa pe ador Bondie la, kifer mo bizin sanz striktir?" Me striktir, enn bon striktir permet ki le mouvman de Die li fer pli efikasman. E se samem ki Zezi finn dir dan Matie le sapit 9, le verse 17, kan li pe dir, to pa kapav pran nouvo divin met dan enn viey outre. Setadir, to pa kapav pran bann nouvel prinsip ki vinn de Die e to rant li aster dan bann outre e to rant li dan enn fonksionnman, enn striktir ki'nn depase, dakor? Akoz sa ki nou bizin adapte nou dan sa nouvel striktir ki Die finn amene. Mintnan, enn striktir, li bizin selon laparol. Si enn striktir, li pa selon laparol, li pa enn striktir ki vinn de Die. E ki nou pe fer an se moman, ki nou pe dir an se moman, e kifer nou pe fer le konba de lafwa, parski nou anvi ki bann zanfan Bondie, zot retourn ki kote? Ver le prinsip ki Bondie finn deklare, ver le prinsip ki Die finn dir kouma so legliz bizin ete, kouma li bizin ete, kouma le fonksionnman bizin ete. Alor, kan nou pe koz le vin nouvo, li bizin dan enn nouvel outre. Amen. E se sa ki pli difisil zordi. Se ki kan enn dimoun inn rant dan enn fonksionnman, e anmemtan sa pe azout avek seki Samuel finn dir o koumansman, kifer bann dimoun dir, "Ayo, be petet parol la inpe konplike." Ofet, li pa konplike. Seki pe arive, li pe ranvers sa outre ki'nn konstrir dan to lavi la. Sa outre la pou eklate. Mo redir sa out la pou eklate parski enn nouvo vin pe rant ladan. E mwa, mo dir Lesegner mersi ki bann out pe eklate. Amen. Parski lerla ki pou arive, levin nouvo pou rant dan bann nouvel out. Me anmemtan ki nou pe donn levin nouvo, ki nou pe fer, me bienneme? Nou pe amenn enn kontribision, nou pe amenn enn fonksionnman, nou apel li kouma enn fonksionnman, enn kontribision, enn konstriksion lor enn nouvel striktir. Se pou sela ki a linterier de lakominote kot nou, nou travay boukou lor bann striktir. Nou travay lor bann striktir, e bann striktir lor ki nou pe travay, nou pe kapav repoz sa bann lansegnman la lor sa bann striktir la. Ki vedir, nou pa amenn enn lansegnman, par exanp, nou koz lor lapriyer. Apre, ler nou kontign priye kouma nou ti pe priye avan. Ki to'nn fer la? To'nn pran nouvo out, to'nn pran nouvo divin, to'nn met dan ansien out, to'nn konpran lonksion delwil. Aster to kontign, to'nn ekout lansegnman, selman to kontign to pratik kouma avan. Laparol inn ekler twa, li ki to'nn fer la? To'nn pran enn nouvo divin, to pe rod met li dan enn ansien out. To pa kapav, se pa out la ki bizin adapte li ar divin la. Mo redir, se pa out la ki bizin adapte li ar divin la. Kan ena enn nouvo divin, kraz sa out la, zete, pran enn nouvo out, met li ladan. Amen. Ki vedir, enn ansien striktir pa kapav kontenir enn nouvo divin, enn nouvo lansegnman, enn nouvo zafer. Kan nou pe dir nouvo, se pa bann nouvo kiksoz, kouma dimoun ap dir, "Eh, se enn nouvo doktrinn sa, fer atansion, li danzere sa." Non, mo pe koz enn nouvo vin ki vien de Die. Nou pe retourn ver levin nouvo ki vinn de laparol di Segner. Amen. Mintnan, mo al enn tigit pli profon e nou al dan Apokalips sapit 3, le verse 14, pou montre twa ankor enn fwa kouma melanz li danzere. Dakor? Apokalips sapit 3, verse 14, boukou kretien per sa verse la. Boukou kretien, zot gagn boukou frayer dan zot leker kan zot lir sa. Li dir, "Écris à l'ange de l'église de Laodicée, voici ce que dit l'Amen, le témoin fidèle, le véritable, le commencement de la création de Dieu." Lerla, le verse 14, li dir, "E seki mo ena, je connais tes œuvres, me seki mo ena kont twa, to ni frwa, to ni bouyant." E lerla, li dir dan le verse 16, mersi Segner, dan le verse 16, li dir, "Ainsi, parce que tu es tiède, to ni bouyant, to ni frwa, ni bouyant, ni frwa, parski to tied, ki pou arive? Que tu es ni froid, ni bouillant, je te vomirai de ma bouche." E boukou kretien per lor la. Mo redir, boukou kretien per. Me selman zot per pou nanye. Mo pou explik twa zordi kouma vremem to bizin per. Kan to konpran sa, kouma to bizin per. Dir ansam avek mwa, melanz Bondie pa apresie. Mintnan, ekout sela bien. Li dir twa kouma, nou remont dan le verse 14, li pe koz, dan le verse 15, eskiz mwa, li pe koz ki to napa bouyan e to napa fre. Lerla ki li dir akoz to tied. Eski Labib dir akoz to fre, Bondie vomi twa de so labous? Nou get dan le verse 16, dakor, eskiz mwa. Le verse 16. Mersi, media team. Dan le verse 16. Eski li dir akoz to fre, mo vomi twa? Eski Bondie dir sa? Non, li pa dir sa. Eski li dir akoz to bouyan, mo vomi twa? Eski li dir sa? Non. Ki li dir? Akoz to tied. Kouma enn zafer vinn tied? Kouma enn zafer vinn tied? Li ant fre e bouyan. Dakor? Ou pran enn zafer ki bouyan, ou azout enn tigit fre ladan, lerla ki arive? Li vinn tied. Die pa dakor ek mixtir. Die pa kontan melanz. Dan Matie, nou trouv sa. Die napa kontan melanz. Nou konpran sa dan le liv d'Ebre, kouma Die met sa konparezon la sak fwa, parski li pa le nou melanze, dakor? Mintnan, nou trouv dan Apokalips ki Die dir, si enn kikenn li tied, Die pou vomi li. Ekout sela, me bienneme. Nou, nou dir ki fode pa nou tied. E boukou predikater kan koz lor la ki zot dir, to bizin bouyan. Me eski Labib dir sa? Les nou lizie ouver, nou reget bien dan le verse 15. Mersi Segner. Dan le verse 15, li dir, "Je connais tes œuvres et je sais que tu es ni froid, ni bouillant. Puisses-tu être froid ou bouillant?" Enn exklamasion la, ki li dir? Li dir, prefer to ti frwa oubien to ti bouyan. Me li dir akoz to tied. Mo redir, li dir, "Puisses-tu être froid ou bouillant?" Ek enn pwin dexklamasion. Sa enn fraz la sanz tou. Nou, nou dir dimoun, to prefer res bouyan. Taler mo pou explik twa ki vedir bouyan, ki vedir frwa, dakor? Li pa konsern to lavi spiritiel sa. Ena bann kikenn dir, kan mo priye boukou, mo bouyan. Kan mo al legliz boukou, mo bouyan. Apre, kan mo pa al reynion, kan mo pa pe donn ladim, kan mo pa pe fer sesi, kan mo pa pe priye, kan mo pa pe fer sa, savedir mo'nn frwa. Non, me bienneme, pa sa sa, pa sa sa. Mo pou explik twa enn ti moman la. Li dir, swa to fre, swa to bouyan, me to pa Fode pa to tiet, parski kan to tiet, mo pou vomi twa. Zezi si parey, li dir, to pa kapav pran vin nouvo, to pa kapav met dan enn viey out, melanz, li pa kapav. Striktir la bizin adapte par rapor a levin ki Bondie pe done. Amen. Mintnan, ki ve dir frwa, ki ve dir bouyan? Se tou sinpleman lalwa e lafwa. Dakor? Lalwa, kot ti ekrir? Kan Bondie ti donn lalwa, kot li ti ekrir lalwa? Lor ros, wi ou non? Kan Moiz ti mont lor lamontagn e Die finn donn li lalwa ekrir lor ros, me ros li fre, kamarad. Lalwa li rizid, lalwa li strik, lalwa li frwa, to pa kapav negosie ek lalwa. Lalwa dir twa sa, swa to obeir, to beni, to pa obeir, to modi, to pa kapav al complain, to pa kapav dir, be mo ti pe rod fer sa mwa, mo ti pe rod fer sa mwa, Segner. Be selman finn ariv enn dekalaz dernie ler. Bondie pa konpran twa dan lalwa, parski lalwa li strik, lalwa li fre. To pa kapav negosie avek li, to pa kapav zwe avek li. Seki dir, li koumsa mem. To respekte, to respekte, to beni, to pa respekte, to modi. Me par kont, le bouyon se ki? Le bouyon se Die. Amen. Se lafwa ki vini. Amen. Akoz sa mo koz lalwa e lafwa. Si to pa konpran ant lalwa ek lafwa, mo ankouraz twa get bann mesaz previous ki nou fer, kot mo koz lalwa ek lafwa. Le kontrer de lafwa, se pa dout. Le kontrer de lafwa, se lalwa, dakor? Lalwa, se enn sistem de krwar, e lafwa, se enn lot sistem de krwar. E ena enn manier to fonksione anba lalwa, e ena enn manier to fonksione anba lafwa, oubien to apel li lagras, dakor? To kapav apel lagras, to kapav apel li lafwa, to kapav apel li Zezi, to kapav apel li laparol, to kapav apel li lalimier, mem zafer sa. Dakor? Mintnan, kan Die dir koumsa, nouvo vin, viey out. E isi ki li pe dir, fre oubien so. So, kifer li so? Parski zordi, kot Bondie inn ekrir so, kan nou koz le prinsip de Die, kot li ete zordi? Li lor ros, li dan liv, li dan liv, sa li frwa sa. Kot li ete? Labib dir, li dan leker. Amen. Leker li so. Sur le chemin d'Emmaüs, kan Zezi ti resisite, li ti ena bann disip ti pe mars sur le chemin d'Emmaüs. E kan Zezi pe mars avek zot, e lerla bann la, Zezi dir, be ki finn arive? Lerla bann la dir li, be to tousel ki pa kone ki'nn arive an Izrael la, be to pa kone Zezi finn resisite, et cetera. Nou ti krwar li enn brigan, et cetera. Ti fer bann bon kiksoz, bann bon mirak. E lerla, Labib dir nou ki kan Zezi koumans koze, bann la pa ti kone si Zezi sa. Kan Zezi koumans koze, li koumans par lalwa e le profet. Dakor? Li koumans par Moiz, le liv ki Moiz finn ekrir, le liv de lalwa, setadir le sink liv ki Moiz finn ekrir, e li pas par le liv de profet. Li pas, savedir atraver Lansien Testaman, e Labib dir ki li parl de limem. Zezi parl de limem atraver Lansien Testaman. E zot kone ki Labib dir laba? Labib dir ki bann la zot leker finn resofe kan zot finn tann sa bann mervey la. E pandan ki to pe ekout mesaz, pandan tou se zour, me bienneme, ki pe ariv twa? To leker pe refrwadi, pe resofe? Pe resofe. Nou pe gagn bann kikenn ki pe avoy nou mesaz, pe dir, frer, par exanp, yer la, ena avoy nou sa, ena plizier dimoun koumsa ki dir, zot pe retrouv zot lamour ki zot ti ena pou Lesegner ki'nn perdi, parski atraver laparol, zot pe dekouver lamour Bondie, zot pe dekouver ki zot ete, ki Bondie inn apel zot a fer. Me bienneme, le fonksionnman de lagras, le fonksionnman de lafwa, li fer twa vinn bouyan. Amen. Se pa kan to al priye ki to vinn bouyan. Se pa kan to donn to ladim, kan to al dan tou bann reynion ki to vinn bouyan. To vinn bouyan parski to pe demer dan enn fonksionnman ki fer twa vinn so. Amen. Ki sa fonksionnman la sa? Se lafwa. Amen. Alelouya. Mintnan, dan lafwa, ena enn striktir. To ena enn nouvel krwayans, to ena enn manier to loue Bondie anba lafwa. Dan lalwa, to ena enn manier loue. Me dan lafwa, to pa kapav dir, be mo loue Bondie parey kouma dan lalwa. Li pa marse, dakor? Akoz sa ki dan le liv Ebre, li fer bann konparezon. Li dir bann la, be to pa kapav fer sakrifis, parski Zezi inn fini ofer sakrifis la enn fwa pou tou. Li koz Moiz, kouma Moiz inn amenn lalwa. Li dir, be si lalwa la ti bon, Bondie pa ti bizin sanz li. Be Zezi inn vini, inn amenn enn nouvo, parski ti ena bann defo dan premie la, Zezi inn vinn deziem. Amen, alelouya. Alor, ena enn konparezon a sak fwa kan nou koz ek bann Zwif. Amen, alelouya. E mo krwar ki Lesegner finn beni twa par sa bann verse la. Mo get enn dernie verse avek twa. Mersi Segner. Sertennman, sa bann topik la, nou kapav elabore boukou plis, me for the sake, zis pou reponn a bann kestion, mo pe donn twa bann kiksoz e ki Lesegner kapav kontign azir e nou kont lor Lespri Bondie pou ki li kapav koz dan to lavi. Amen. Alor, me bienneme, si to pa melanz lalwa ek lafwa, zame to pou tied. E pa gagn traka, Bondie pa pou repros twa dan lesiel, dakor? Mintnan, kifer li dir, prefer to ti tied? Kifer li dir sa? Non, prefer to ti fre. Kifer li dir sa? Parski to kone, nou ti lir enn repons yer, enn kestion ki ti donn nou. Labib dir koumsa ki bann Zwif, zot finn rant dan linkredilite ziska ki tou payin rantre. Apre, lerla ki pou arive? Apre, bann la si pou rantre. Die pa'nn rezet zot, zot. Me bann Zwif la, lor ki zot pe viv? Zot pe viv par lalwa. Ki Labib dir? Kan to viv par lalwa, to pou et zize par lalwa. Kan to viv anba lafwa, to et zize par lafwa. To pe konpran kouma mo pe dir? Me bann ki fre, ki bann sa? Bann ki viv 100% anba lalwa, le judaïsme. Me bann ki melanze. E mo kapav dir twa, sem kategori pli danzere sa. E boukou zanfan Bondie, nou pe get, nou pe ekout bann melanz, nou pe manz melanz, nou pe gagn bann parol melanze, li danzere parski nou vinn tied la. Amen. Akoz sa ki nou, nou pe shifte twa lor lafwa. Amen. Fode pa ki nou dan melanz. Nou, nou konba, par exanp, nou pa pe bizin koz ek bann Zwif. Nou lapel, mo manda pa sa. Pou linstan, mo pa kone si Die pou apel mwa enn zour, mo pa krwar, mo pa krwar. Parski mo kone ki Die finn mandat mwa pou bann payin. Me seki finn arive, par mo, ki nou pa konpran laparol, boukou bann kretien, zot finn rant dan melanz. E kan bann kretien finn rant dan melanz, zot finn melanz lalwa e le Nouveau Testament. Lerla kan zot dan sa melanz la, zot dan enn zone danzere. E nou konba de lafwa, nou, se samem. Tir dimoun dan melanz, amenn li dan seki so. Amen. Nou pa pou al dan seki fre, nou, nou pou al dan seki so. E par lagras di Segner, le konba ki nou pe amene, nou pou reisi par lagras di Segner. Amen. Ki Lesegner, li kapav beni twa. Nou get enn dernie verse lor sa kestion la, dakor? Lor sa kestion la, kifer melanz pa bon, dakor? E kouma zordi nou vinn so. Labib dir, e kouma nou leker mintnan zordi, li vinn sa leker ki pe resofe la. Dan Ezekiel 36, le verset, Ezekiel le chapitre 36, le verset 26, li dir, « Je vous donnerai un cœur nouveau et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. » Amen. Un cœur de pierre, li fre, li so? Li fre. Un cœur de chair, li fre, li so? Li so, parski li ponp disan. Amen. Kifer Bondie, dan Ezekiel dir, li pou donn twa enn ker de, li pou tir sa ker de pier, li pou donn twa enn ker de ser. Ki li pou fer? Li pou tir sa leker ki kontan res fre dan lalwa. E li pou donn twa enn ker de ser. Akoz sa ki mo apresie ki par lagras di Segner, ena bann kikenn pe dir, zot pe avoy bann mesaz, zot pe dir zot konsepsion pe sanze. Zot ti trouv Bondie koumsa pandan 20 an, 30 an, zot inn ekout laparol, zot trouv Bondie koumsa. E mintnan, zot pe trouv enn nouvo zafer. Kifer? Ofet, ki pe arive, me bieneme? To pe sot dan melanz. To pe sot dan melanz. To pe sot dan fre. To pe sot dan, to pa ti dan fre, to pe sot dan tied. E to pe al ver seki so. Me kan to konsepsion sanze, to santi lamour Papa kouma pe travay to leker. Se pou sa nou pe trouv osi bann temwagnaz, bann dimoun ki pe dir, zot pe santi lamour, zot pe al dekouver lamour di Segner, parski to pe rant dan bouyant, me bieneme. To ena enn leker de ser zordi. Die inn tir sa leker de pier e li met enn leker de ser. E kan to dan sa leker de ser, savedir to dan sa dimansion ki lafwa ansegn twa, ki laparol ansegn twa, ki Zezi ansegn twa, ki lagras ansegn twa. Amen. Alelouya. Alor, ki vedir sa old and new wine, le vin nouveau et le nouveau vin et l'ancien. Dakor? Alor, ki Lesegner beni twa lor sa kestion la, e mo sir ki par lagras di Segner, to finn et eklere lor la.